Cheathrun Kinchithe taréis a bheith leaga ar an Cheathrun Gaeltachta a mbeal Forste, an chéad uair gur tharla a léithid. Bhuail me se le cír maiciall ó choiste na Cheathrúna, de na scéal agus a bplan forbartha a easrú. Círainn, a méhanán an sin dún písa faoi chulra na Cheathrú Gaeltachta. Hannig coideann le chéile ar dús sílam harfa gavílas a trí a gavílas a dó. Agus in am sin hílmeid gur fiú an Camp Arbert agus thor mulla sin a ré ag an rialtas an seomó firste. Bhí pod agad ar fáil ar bhainneam Integrated Development Fund agus thormaid éirtas isteach fanne sin éirtas a bhhain fanne agad do seomó an Comway. An darna éirtas le chur leis an cultúla a dhéanamh. Agus pís a bug agad a chur le chéile go mé zabal de tuairisc a scrí fanne an Camp agus an plán forbartha a dhéanamh. Is ceapan an beidir trí bliana ó mar sin, bhí hána ceithre go mé agad mór ar fáil agus thug siad san sílam 10 milliún ar fáil do Titanic. Agus bhí sin ará gur ceart go mé 10 milliún ar fáil do ceantar eile don ceithre, so bhí sé rá gur bhhail ó 10 milliún ar car fáil de Airball firste. So bhí sé na caiinte just forgan go bhhain ó thógáil ar 10 milliún, agus mé déine rá nar ceart sin a dhéanamh. Gur ceart gur smaoinú ar an áit nó an ceantar mar an 10 milliún. Agus má tá 10 milliún ar fáil, tóir an 10 milliún de Airball firste agus tóir an coideas móda de ceantar an Ceathrú Gaeltachta. So bhí me rá ceannas gurhaid cóphobal mór go leor, idir 8 milliún ana Pony Cartfanaid, bhí Royal Victoria Hospital, agus tá cinneal Research Institute ag an hospital. Tá sin ar Emil agus ar anéis a crí lá an ceantar tá ollscoil uaire. So rud so ahan ceantar eile Emil firste. Caint fa Titanic quarter, tá anéis, but ní roig an am, ní ro dinner bí in a cónaíonn sin. Ceantar na hard aglaise, ní ro dinner bí in a cónaíonn sin. Níl a caint fa ceantar eile Macasal, Victoria Square, agus bhí sias an go homlan ag caint fa Shobodrocht. In Virginia caint fa Shobodrocht. Tá a caint fa Winter, cóphobal, an teanga, agus an nasc ag an ceantar agus lár na carrag, agus an nasc ag ceantar heile. Tá an cultúla ag smaoinú go fóill ruig an eile thógáil, tíofiar de cultúla, má tá sin ar fáil agus seans go mé amach an seo sílam. Tá radioáilte caint fa ruig an thógáil, agus ar nóí mar mé tá College first caint fa ruig na thógáil. Agus na rudí sin le chéile, bheidh sin go fóill níos lú na 5 nó 6 milliún pond. So aber sílam marble héan, sílam gur sin an rud atá iconic an ceantar, a gceanhaid an ceantar, a gceanhaid bonithe ar an Gaeilge, agus bonithe ar Tionscail na Gaeilge. Níl bhfuil difriocht idir an teorann a leagadh síos na cappa sí roimh seo agus an teorann a leagadh síos agus sin na smór spracteorainn. Ag an pointe seo tá na cocail rá ag gongur ar learscail agus bóthar na bháil a lár an learscail sin go bhfuil an bonlína hart for an mótarbhealach sa sin solir go leor agus tá muintear cóphobal an sin tá géascail na bháil stí sa ceantar sin tionscail an seo Macasal Forbes firste intabas na Gaelscoileachta agus ar nóé College firste agus an plántágus an héan le an sport a thógáil agus rudí eile thógáil agus tá sios an jazz agus congur go leor de Boncholas leva give agus glóir na móna agus siad ach ag an pointe seo tá Gaelscoil na móna, glóir na móna agus Boncholas leva give tá sios an tíb muid an ceantar. Ach tá me rá dá mé jabal de seo dhéanamh agus cur Greek ó Park Dumville dí bóthar na Caigabana, go méid sin mar go leor duine agus go clacha sin ar a leid fihé bliana a an rud a dhéanamh.